Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта сывлӑх сыхлав тытӑмне йывӑр килчӗ. Анчах та тухтӑрсем йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр малалла ырми-канми вӑй хураҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулхи уяв ҫывхарнӑ май вара тавах сире хаклӑ тухтӑрсем акципе килӗшӳллӗн ыттисем пурнӑҫӗшӗн кӗрешекенсене ырӑ сӑмах калас текенсем, пылак парнесемпе савӑнтарас текенсем йышлӑ. Тӗп хуламӑрти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи иккӗмӗш поликлиника ӗҫченӗсемшӗн уйрӑмах пысӑк уяв. Сыватмӑш тӗплӗ юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн алӑкӗсене уҫрӗ. Тӗп хуламӑрти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи иккӗмӗш поликлиникӑна медицина пулӑшӑвӗ илме куллен вун-вун ҫын килет. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн малашне кунта тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтма тата та меллӗрех пулӗ. Ҫывхарса килекен асамлӑ уявпа саламлама ҫитнӗ сумлӑ хӑнасене ҫутӑ та илемлӗ, хӑтлӑ сыватмӑшра кӗтсе илчӗҫ. Кунта вӑй хуракансем те улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Пирӗн паян питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Пирӗн поликлиника тӗплӗ юсав хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Кунта халӗ ҫутӑ, питӗ илемлӗ. Эпир тулли кӑмӑлпа ӗҫлеме хатӗр. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ҫӗнелнӗ сыватмӑша тишкерчӗҫ. Кунта вӑй хуракан тухтӑрсене малалла ӗҫлеме вӑй-хал, чӑтӑмлӑх сунчӗҫ, ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул уявӗпе саламларӗҫ. Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗ вара тухтӑрсене кӑмӑллӑ, пылак парнесемпе хавхалантарса тав сӑмахӗ илсе ҫитерчӗ. Кунта вӑй хуракан медицина ӗҫченӗсем парнесемпе кӑмӑллӑ. Питӗ таса, ҫутӑ, халь ӑшӑ, пӗтӗмпех питӗ хитре, пӗтӗм кӑмӑлпа ӗҫлессе шанатпӑр. Хӑнасем нумай килчӗҫ паян пире саламлама. Пирӗншӗн спорте савӑннишӗн эпир тоже савӑнатпӑр. Паллах ӗнтӗ вӗсем пушалпа килмен. Пурте парнесемпе килнӗ, пылак парнесемпе, витаминлӑ парнесемпе килнӗ. Ҫавӑншӑн те савӑнатпӑр пире хисепленӗшӗн. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнелнӗ сыватмӑшра. Кунта вӑй хуракансем малалла тулли вӑй-халпа ӗҫлеме хатӗр. Шӑпах ҫак кунсенче вӗсем пациентсене те йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ӗҫлеме питӗ хавас, лайӑх туса пачӗҫ. Шап-шурӑ, таса, урасем те хитре, врачсем те хитре. Асамлӑха ачасем ҫеҫ мар, аслисем те ӗненеҫҫӗ. Кун пек ҫутӑ ӗҫ вырӑнӗ парнелени пирӗншӗн чӑн-чӑн асамлӑх, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.